Bubagra naikol thangbai tei chini honorable CM ni twidulmung bai o project no ang swnamkha. O project swnammani yagulo tinta project swnamkha, tinta project tinta no success wngkha. Bebak chini bubagrani naikol thangbai ang o project no khlainani jora mankha. Aboni bagwi chini bubagrani khulumung yapharo tei Killa amchaini joto lukurokno khoroksa khoroksa khlaiwi ani bwkhak kha kaham yapharo. Tini jodi thansa kwrwi hwnkhe chwng tini bubagra logi rwya hwnkhe o project no khaina nang jora manglak khamung. Teibo ang sanani muchungo, thanai jorao chwng TTAADC hapango phaimani yagulo, jephuru ano bubagra Sports and Youth Affairs Department yapharkha, abo bubagra ano guide khlaikha, synthetic AstroTurf stadium swnamnani bagwi. A jorao bo haino hai charta rohormani bisingo chwng aphuru TTAADC no tinta yapharkha. Kaisa Khumulwng, kaisa Khowai, kaisa chini Killa. A Killa hopefully tabuk cheng tongnai. Abo chini state ni through twi swnamjak tongo. Chini honorable CM ni naikol thangwi chwng a project no swnammani success wngkha. Aboni bagwi chwng obono sanani muchungo thansa tongkhe bebakno possible. Tei okra chakra ni kobono tongo. Chwng thansa tongkha khe laiphangno muri phansi chwng hor mwswk manphu. Omo chini thansa ni power. Aboni bagwi political party thanai phainai, neta thanai phainai kebo permanent ya. Phiya jephuru chwng jora mano, a jora chwng misuse khaio, chwng useful khaina nangnai hai se. A kokno chwng always chwng bokhor nango. Aboni bagwino tini chini bubagra chwngno youth rokno sujuk rwkha. Sports and Youth Affairs bedek khe youth no naikolnai. Chwng hai chukjaya borokno chwngno phwrwngkha chini bubagra. Chwngno naikolnani phwrwngkha. Tangwi phwrwngkha hwnkhe youth no youth ni problem o sio. Youth youth ni problem o sio, youth youth ni demand o sio. Aboni bagwi o bedekno chwngno phunukkha, chwngno phwrwngkha. Haiphano agini jorao CPM communist amolo hwnkhe Bhutto bujano tei imang se tanuk de hai si. Local sompadokno se bisimani bekereng buja thani ma thangro swkang. Abo se pura a porma soinai. Phiya ba totally bubagra system change khe hai si. Youth o system run khlai mano. Youth o system run khlai mano. Jephru youth o important mane jekunu somaj o, jekunu society o, o youth ni bekereng kwrak hwnkhe o somaj bo kwrak nai. Abo chini hai maha kotor o proman tongo. Aboni bagwi chini bubagra tini, chini honorable CM chini sarbo youth no, maximum chini team o youth no. Jephru kam khainani khe khachinani wngthung, thanani wngthung, jekunu samung khainani forward youth nango. Aboni bagwi chwng tini okra chakra wngthung, youth wngthung, joto mili samung khlaina bagwi chwng tini o jora mankha, abo bebak chini bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi chwng bwskango kwbangma jora tong, baksa baksa borok comment khaio. Norok a TTAADC hapango tamo tam khlaikha, tam khlaikha. Baba, chini ang buini department saliya, joto jani jani department no tireless samung khlailai tongo. Tireless entire TTAADC samung khlai tongo, phiya fund ni problem bagwi chwng amo implement khlai manya. Ang sanani muchungma khe hai ani department sanai, Sports and Youth Affairs Department to tam tam project pathokjak to ang norok list khe salangnai. Phiya mankha hwnkhe chini kwpal kaham, manya hwnkhe chwng naisingwi tongnai hai se. Tang hwnkhe chini bwkha muchungmani tongo. Tai Youth Affairs bwkhago swimming pool ni project pathokjak tongo, joto sub zonal under o gym center khlainani pathokjak tongo, indoor stadium pathokjak tongo, chini volleyball, badminton, basketball ni court joto jaga area rina bai pathokjak tongo. Phiya ba abo implement khe approve bai chwng manwi na. Phiya ba chini samung chwng project khe chwng pathoknani chwng demand khainai abo rohorjak tongo. Phiya ba taklai bisio chwng 2024 and 2025 bisio chwng sports school tinta mankha. Thai chini borok nang belai nangma nangmani kok sai thangkha. Tang hwnkhe kwbangma platform chwng career swnam mano. Science hamjaknai science focus khaio, commerce hamjaknai business focus khaio, tini engineer hamjaknai engineer focus khaio, kwbangma tei music hamjaknai music focus khaio, sports hamjaknai sports focus khaio, kwbangma jagao chwng platform swnamna chini sujuk tongo youth rok. Phiya ba chwng abo technically, socially, financially chwng abono support manani nango a kok se. Aboni bagwi tini o jagao chwng, tini omo hai khe chwng chini Killa amchaio, chwng sara Tripura o chwng sai mano. Bo e amchaio belai thwng kwrwngno mankuk wngnai Killa. Bo area o football kwrwng tongkuk hai chini Killa amchaini. Aboni bagwi chini honorable CM tei chini bubagra, maya gwnang bubagra naikol thangbai chwng tini oro kaisa chini sports school rinani jora mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano paiphlai hambai rwo. Ani oboni yagulo tini haino Jompuijala o tei kaisa khulumung thangphinai. Aboni yagulo chini Khowai o tei khe thangphinai. Aboni twrwk twrwk. Agi chwng Badharghat o sports school tongwi khnao. Phiya bo nugwi nai kwlaiya. Phiya ba tabuk hwnkhe tabuk chini Killa amchai chwng sports school mannai. Aboni bagwi chwng belai kwpal kaham hai se. Kwbangma borok sao, ang science o porikhe se borok kotor, ang arts o porikhe se borok kotor, ang commerce o porikhe se borok kotor. Borok kotor joto platform mano. Phiya ba nini intention, nini naharmung se pure wngna nango. Tini sports o tongwi bo, Nwng sports no aswk rwngdi, dunia no sinang nai jathai se. Ang bo chwng tini o jora no chwng chini lukurokno rinani se mankha. Tei bwskang jora bo chini swimming pool tongthung, chini cricket stadium ni bagwi bo chwng proposal pathai tongo. Hopefully in future chwng amono approval mannai. Chini joto thansa ni bisingtwi aboni bagwino ang always uansugo. Chwng youth rok, chwng politics khaina phaiya. Chwng chini bubagrani samplio tongwi chini bubagra samung tangna se phaio. Politics chwng rwngya. Bahai khe bono politics khlaiwi, bono khiklainani, bahai khe bono bwchanani, bahai khe bono hamya sana, abo chwng totally chwng zero knowledge. Even interest bo kwrwi chini thani politics khainani. Chwng samung tangnani muchungo, chini bubagrani samplio tongwi, bini samplio tongwi, chwng bini samungno chwng tangnani muchungo, chini dophani chwng seba khainani muchungo, abo chini youth ni interest. Aboni bagwi bwskang jorao chwng teibo chwng kaham kaham omo hai chwng sujuk mannai. Tai hwnkhe chini political demand abo tongnaino. Kwbangma borok no allegation ri mano. Nokni political demand khe thaka. Political demand abo je maya abo tongwi thanaino. Teibo chini socially je samung khainai tongmani abo chwng khlainani nangnai. Je kunu party tong, party thanai phani, neta thanai phani kebo permanent ya. Even kwbangma pradhan mantri kotor kotor chai thangkha, kwbangma rashtrapati kotor kotor chai thangkha, kebo permanent kwrwi, phiya ba bongni je samung khlai langmani, bongni je ain pass khlai langmani, swngchar dunia borok bono muitu khai tini borom rwo. Omo haino tini chwngbo je jora mansak, je lukurok logi risak, je lukurokni bagwi hamari khlainani eba hamkrai khlainani, abo chini thani responsibility tongo. Aboni bagwi tini o jorao tini bwskango teibo chwng TTAADC haboni bagwi khaina sujukma tongo water fountain. North East ni bisingo obono first time chini TTAADC ni je Khumulwng Park o norok nugwi mannai water fountain. Belai kheno naithok khlai chwng ano chini borok thangwi abono nai mannai. Abo North East puila TTAADC haphangni bisingtwi abo khlaina thangwi tongo. Amo haino bwskango chini youth rokni bagwi chini bubagra belai kheno sak tharwi tongo. Chini youth rokni future career swnamnani bagwi, job create khainani bagwi, tei chini joto thansa. Chwng bo kwchak khaio, bo kormo khaio, bo gulapi khaio, bo kwrwng khaio, divide khainani jora ya. Party jesebon khlaima democracy o. Phiya bo chwng jephuru jatini bagwi kok sana nango, jatini hamkraini bagwi chwng samung tang khe abo chwng joto thansa wngma thanai se. Abo chini bwskangni naharmung nangkha. Party kunu ya, party kunu permanent kwrwi, jati le permanent tong nang hai se. Chini manthai, in future o, tini o sports school kebo permanent ya. Amo permanent, kebo permanent ya. Kebo o sports school chini lukuni bagwi permanent tong thanai. Aboni bagwi chwng o thansa ni bwthaino manwi tongo, twrwk twrwk, aboni bagwi always chwng positive mind bai khle chwng bwskango abno nangnai. Negative mind bai khe chwng bono bo blame khai, bono blame khai khe tamo output wngnai? Zero output. Jebo chwng healthy discussion wngnai, healthy discussion wngnai, chwng kaham, mane kaham discussion wngnai, chwng kaham naharmung wngnai, abono chwng kaham output mannai. Ang bo tini o jora chwng je omo hai khe sports swnamani basa basa borok obono chikon uansukmano, phiya belai kotor uansukmano. Oro bising kwbangma national player rok phano, international player rok phano, chini amchaini bai kwbangma chwng oboni positive vibes mannai. Aboni bagwino chwng always uansukha, TTAADC hapang phaimani yagulo, chwng Tipra Motha phaimani yagulo chini bubagrani naikol thangbai chini honorable CM ni tini rwngbai chwng youth rokno aswk important wngkha. Thwngmungni bisingtwi bo chwng chini sikla rokno drugs ni chalwi mano. Chwng drugs ni bono swkagwi mano, tangwi hwnkhe chwng sai mano. Tripura hao tabuk jotoni drugs ni bai kubuljak chini sikla rok chini Tiprasa kubuljak tongwi tongo. Belai khasao. Agi drugs chanai borok khna Mizoram ni khna Manipur ni khna takha ang noksa nok ri gana chwng nugwi tongo. Ang bagwi rehab center khulumnai ang direct sao. Ya buchuk no tang hwnkhe auto machine bo twi man hwnkhe ya bang sason nangnai. Chwng drugs chanai no bui bono tongwi tang hani ba, rehab center khulumwi tang hani ba. Je o drugs bono phai abo chwng kason nangnai. Abo chwng kason nangnai, abo solution. Drugs abo chwng drugs chanai no bui lama lama kholai rehab center khulumwi kunu solution phaiya. Solution jephuru phainai, jephuru drugs bono phalai phai, abono kasonai, abo se chwng solution manai. Ang bagwi chwng sai mano, somajo jephuru kwrak khainai hwnkhe, jephuru chini jebo demand achieve khainai hwnkhe, chwng jubokni dorkar. Jubokno jephuru safe and secure guard rimai hwnkhe, drugs swkakmai hwnkhe, chini future kun kwrwi. Chini future kun kwrwi. Ang bagwi chwng chini youth no belai kheno priority rwo, chini bubagra, chini honorable CM belai kheno priority rwo, bwskang jorao chwng teibo kok salai phinai, o kokno sanai ang, sports bising chwng jephuru kubunai, sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, aphuru chwng lam kaham sogwi nai se.